How do you say mum in Portuguese? The word mum in Portuguese is mãe. Mãe. A minha mãe é muito simpática. A minha mãe é muito simpática. My mum is very nice. Esta é a minha mãe. Esta é a minha mãe. This is my mum. Amo a minha mãe. Amo a minha mãe. I love my mum. Mãe means mother or mum, and it's a feminine noun. So if you want to say the mother, you say a mãe. A mãe. A mãe dele chama-se Ana. A mãe dele chama-se Ana. His mum is called Anna. Mãe, posso sair? Mãe, posso sair? Mum, can I go out? Vivo com a minha mãe. Vivo com a minha mãe. I live with my mum. So if you want to say mum in Portuguese, you can say mãe. And if you want to learn to speak Portuguese, you can get my course 3-Minute Portuguese at www.3minlanguages.com. Use the code WELCOME at checkout for a discount. Obrigado.